Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no ib tug txiv ntxawm nyuam qhuav yuav tau ib tug nyuj zoo nkauj thiab kub ntev kawg kiag no cov phooj ywg na, kuv yuav muab tham me ntsis rau peb sawv daws mloog thiab rau nej sawv daws pom na, yog cov nyiam nyuj yuav tau saib thiab na. Koj tus nyuj koj yuav cas na? Nyob zoo thiab, kuv hais, koj los mloog txog thiab yom, zoo siab thiab tias, tias kuv yuav tus kawg thiab yuav 17 lab no lawm. 17 lab no. Kub yog ob dos thiab ib nti, ob dos kub thiab ib nti. Nyuj zoo nkauj tas zog kub ntev tas zog. Yog nyiam nyiam nyuj mas thiaj yuav laib, tsis nyiam nyuj ces nyiam nyuj thiaj yuav. Tom ub los xwb thiab ces xa li los thiab na. Nyiam nyuj no yog nyiam nyuj tseem nrog maum tseem nyob tom tshav los xwb yog. Chaw li os, chaw ces lawv 2000 mam li 1000 tawm tau ces mam li pauj kuv thiab. Nyiam nyuj ces tus nqi ces tsis tau tham na cov phooj ywg na, cov nyiam nyuj mas yeej tsis tau tham tus nqi na, tsuas tias nyiam pom zoo ces yuav xwb no na. Txiv ntxawm no los yog ib tug neeg uas kuj nyiam nyuj kawg thiab, yog tseem tshuav ib tug heev tib si nraum nyob pem nkuaj pem no thiab na, ho tim tshav los tseem tshuav ib tug me zog tus no thiab. Tus no los nyuam qhuav yuav los txog ntua nag hmo. Sawv daws pab saib thiab nrog saib thiab na. Cov no ces lawm hnub ib ob xyoos tom ntej no ces yuav muaj koob nrov npe xwb xwb no na, tus nyuam nyuj yog yeej loj siab ntshua thiab kub los zoo tag zog. Kub ces tsuas zoo no xwb ntag lauj. Koj muab tuav lub taub hau, tuav rau kom tuav kauj ntwm na. Nyuj kub zoo tas zog thiab nyuj zoo nkauj kawg kiag na. Tus nyuj los txaij thiab tab sis yeej txaij tau zoo muaj phim thiab. Cov nyuj no ces tsis yog nyiaj ntsuab ces yuav tsis tau li ntag, ho tsis yog cov nyiam nyiam nyuj ces yeej yuav tsis tau li. Tej laus hais tias ntaus nthab ntaus tsev yuav xwb no. Cov nyiaj ntawd ces muab ua lwm yam ntshe yuav khwv dua no yog li na. Quav nyuj ces pom tsis tau nyuj zoo nkauj li na yog. Li ntawd na, sawv daws saib thiab. Leej twg ho pom cov me nyuam nyuj zoo nkauj li no los nej ho muab tso rau hauv huab cua los yog muab tso rau hauv YouTube thiab kom peb sawv daws pom thiab. Leej twg nyiam los yeej tuaj saib yuav thiab na. Nej cov tswv nyuj nyob rau nej cov teb chaws uas nej yug nyuj, nej muaj cov noob maum nyuj zoo zoo kub ntev ntev, yug tau cov me nyuam ntsuag nyuj zoo nkauj li no los nej ho muab tso rau hauv huab cua hauv no kom peb cov nyob deb no peb pom. Nej tso los yog nej xav muag ces nej tso uas nej tus npawb xov tooj tib si rau hauv los yog tus Facebook rau hauv tib si ces peb pom peb thiaj li hu tau rau nej thiab. Tseem tshuav coob coob leej ntau tus cov neej cov tsav sawv daws los yeej nyiam nyiam cov me nyuam nyuj kub ntev thiab sawv daws yeej nrhiav tas zog na. Tus nqi tsis tau hais na, pem tseeb thiab nej pom muag xwb na, yog muag mas sib tham ces yeej haum xwb na. Yog no ces lub koob lub npe yog nyuj sib nraus ces yog ib lub koob lub npe loj tshaj plaws thiab. Leej twg muaj tus nyuj sib nraus ces thiaj yog tsim nyog ua ib tug neeg nyob rau lub ntiaj teb no na cov uas no phooj ywg sawv daws na, nej ho pom qhov twg los sis nej cov, nej muaj noob nyuj no los nej ho muab coj los tso rau peb sawv daws saib thiab kom peb sawv daws pom thiab peb ho tuaj nrhiav los sis peb ho nyiam txog ces peb ho tuaj yuav thiab. Cov phooj ywg coob coob sawv daws los tseem xav xav yuav thiab xav xav pom cov me nyuam nyuj zoo nkauj li no na. Ntawm peb teb chaws no ces hais tiag tiag tias peb yeej tsis muaj noob nyuj kiag na. Peb tsuas yog cov me nyuam nyuj no ces peb tsuas yog yuav los nkaus xwb, ho cov nyuj yug nyob tom tshav ces xws li yeej tsis muaj neeg muaj li, rau qhov tias peb teb chaws no ces cov maum nyuj los yeej tsis tshua muaj thiab sawv daws los tsis tshua yug thiab ces tsis muaj tshav thiab ces tsuas yog mus yuav cov me nyuam nyuj kub ntev ntev thiab no coj los yug sib nraus xwb ces txog thaum kawg muag mus lawm xwb ces rov qab yuav tus tshiab los xwb na. Peb twb tsis muaj tshav zoo na, nej cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws nej muaj tau cov tshav nyuj zoo zoo thiab nej muaj tau cov me nyuam nyuj zoo zoo kub ntev li no los nej ho muab tso rau saum YouTube rau peb sawv daws pom thiab peb thiaj li pom qab tuaj nrhiav thiab tuaj yuav thiab sawv daws li nyiam nyiam yuav tas zog li na. Ib tug no ces tus yeej tsis tau hais, tseem ceeb ces tus nyuj kom zoo nkauj txaus nyiam xwb ces yog xav muag xwb ces yeej tham los yeej haum na cov phooj ywg sawv daws na. Coj nej saib tus me nyuam nyuj li no xwb. Nim no sawv daws uas ho muaj no los ho ua lub siab dav dav thiab na. Es yog txiv ntxawm koj tus no, koj yuav coj los yug xwb los yuav rau maum heev puas muaj maum na? Muaj maum, kuv yeej yuav tau ib tug niag, twb yog ntev yam no thiab. Tus ntawd kuv cab mus tso tim tshav lawm. Yog twb rau xya xwb ces tau ib lus, ob peb caug xya xwb mas twb tau tso li no rau thiab. Ho yuav npaj siab yuav tus no coj tso rau tus maum ntawd no. Li ntawd ces muaj tshav ces kuj tso rau tshav ib xyoo mas coj los kaw cov no mas tseem me nyuam nyuj mos xwb ne. Koj muab kaw no mas nws ua, nim no ua tsis tau sib ntaus thiab na. Tso tshav ces tsis zoo, nws coj los kaw ces twb tau ib zag lawm thiab. Tus no mas hais tias ob tug kwv yom, tus no ob tug kwv peb xyoos. Tab cov nyuj uas kub zoo zoo no ces kub loj thiab kub ntev tas zog lauj. Kub kov kub li, kub loj thiab kub ntev thiab kub tuaj zoo nkauj tas zog lauj. Yav saud ces daj khuv dub nciab, dub txaij rau zoo tiag tiag. Ho lub ntsov no los nws hlub loj heev os. Lub ntsov no mas koj kub nto mas qaij de ntag na, lawv tus nyuj, lub ntsov ntaj tus nyuj, tus nyuj dab tsi, nyuj qaij ntsov na, mas qaij de ntag. Coj nej saib li no xwb cov phooj ywg na, nyob zoo na. Ntu mam li ho rov qab thaij saib dua yom. Coj mus tu thiab ces tus twg nyiam los ho tuaj saib thiab na. Tus nyiam tuaj saib kuv nyuj kim ces kuv twb yog kim los tab sis lub siab nyiam thiab lub siab ho xav tias coj los tu ces kuv hais kwv tij phooj ywg sawv daws kom niam hluas no ho thaij sawv daws saib los kuv hais nyuj yuav phem teb xwb, sawv daws ho nyiam li cas los sis ho ua noog nws tus uas thaij thiab nws mam qhia rau sawv daws thiab ces kuv tus nyuj ces ib yam kuv yuav kim lawm tab sis nyiam nyiam thiab ces yuav coj los yug ib ntus kuv hais os. No uas yuav yog ob xyoos peb xyoos mas sawv daws thiaj pom nrau na, es kuv hais kuv thiaj muab tham rau kuv thiaj. Ua li ua tsaug na txiv ntxawm na. Tus me nyuam nyuj kub zoo tas zog, kub ntev tas zog thiab, kub los tuaj cuab xim kawg kiag nkaus na, sawv daws saib pom na. Cov no mas yog nto kiag nyuj los ces twb tsis tau hais nim no ua nkaug mus nqa lawv tus no, lawv tus nkaug tuaj cuab tom no xwb yeej nqa lawm na cov no na. Tsis tau hais tias yuav txawj txawj nrau na, txawj cuab xwb ces lawv ua tod tuaj ces yeej kwv xwb xwb ntag na cov me nyuam nyuj no. Peb soj qab saib txuas ntxiv no tom ntej na, ib ob xyoos tom ntej no yuav tsum pom mas rov qab muab thaum twg nto nyuj kiag thiab txawj sib nraus kiag ntawd no mam li muab thaij rau nej sawv daws saib na. Muab thaij rau nej sawv daws saib na, no tus no ces yog tus me nyuam nyuj ntawd sawv daws twb pom txaij pliag thiab nws txaij txaij li no na. Thaum twg nto nyuj kiag tso nrau zoo li cas mam rov qab muab thaij rau sawv daws saib dua na.